Marin mon cœur, Eugène Savitskaya. Nous avons coutume, ici, d'accueillir des enfants, c'est-à-dire de les mettre au monde, comme ailleurs on capture des éléphants sauvages. Ceux qui capturent les éléphants sauvages afin de se les approprier se doivent de développer une argumentation suffisamment forte pour convaincre l'éléphant que sa vie en captivité sera 1000 fois plus belle que celle qu'il aurait pu vivre à l'état naturel. Cette argumentation prenait chez les Thaïs la forme d'un poème forcément long car bourré de mensonges, et le poème prenait forcément l'allure d'un chant vantant les richesses et les beautés de la maison d'accueil. Au moins, il y avait un chant pour les recevoir. Les enfants, que nous avons toujours appelés avec des mots doux, viennent au monde la nuit ou le jour et nous suivent, sans que nous devions leur promettre quoi que ce soit. En vérité, il n'y a ni chant, ni promesse aucune, mais au contraire, une sorte de supercherie du silence. Supercherie dont nous aussi nous avons été et sommes dupes pour l'éternité. Alors chantons et promettons, avant qu'il ne soit trop tard pour parler, même si aux mots se mêlent bon nombre de mensonges, et par là, vérifions nos fondations avant qu'elles ne se désagrègent. D'abord est la mer, dans laquelle le sel est présent comme il est présent dans tes yeux. La mer lointaine et très proche. Lointaine car elle est répandue sur toute la sphère terrestre, et proche car elle tombe près de toi, jusqu'à te poisser les cheveux qui deviennent comme de la laine de mouton à cause de la buée de la mer. Il est possible de marcher sur l'eau de la mer juste à la lisière des vagues, sur l'eau durcie par le sable, et faire ainsi d'infinis périples sans éprouver le besoin de consulter la moindre carte ni de demander son chemin. Cependant, tu devras la chercher méthodiquement, en ne te fiant ni à ta vue, ni à ton odorat, ni même à ton ouïe, car, bien que vaste à l'infini, et composée d'une multitude de vagues fougueuses et hurlantes, son vacarme se disperse dans l'immensité, et ne se font entendre que les vagues qui touchent la dureté de la terre. Ainsi, il arrive de rencontrer la mer au détour d'une rue ou derrière une porte et qu'elle sente la luzerne. D'aucuns prétendent qu'elle n'existe pas. De toute manière, lorsqu'on est dessus ou dedans, on le sent qu'elle mouille et qu'elle écume. La terre n'est pas trop dure, et même parfois trop molle, si friable qu'elle se tasse, se craquelle et s'effondre à tout bout de champ. Le sel est présent dans la terre comme il est présent dans ton sang. Elle est sable, gravier et pourrissement des choses. Le temps la façonne, l'écrase, la disperse et la fertilise. D'aucuns prétendent qu'elle n'existe qu'en fonction du temps qui l'a confectionnée, et qui en est à la fois le père, la mère, l'amant et l'enfant, et qu'en dehors de lui, elle n'est pas. Mais lorsqu'on est dessus ou dedans, on le sent qu'elle tourne, déroulant ses fougères et semant ses mousses. L'éblouissante lumière du feu nous éclaire et nous cuit, nous rendant chaque jour plus semblables aux pierres, car il semblerait que chaque jour nous allions autant en arrière qu'en avant. Chaque jour, notre vie compte un jour en plus, chaque jour, notre vie compte un jour en moins. Donc, la lumière a le pouvoir d'annuler les êtres vivants, autant que d'en éclairer la face et les mouvements, irisant la buée qui sort des bouches ouvertes. Il n'est possible de la nier que le temps de ses très régulières disparitions. Lorsqu'on se trouve en pleine lumière, on le sait. La musique peut se propager la nuit comme le jour, dans la terre et dans l'air, et même dans l'eau. Mais la bouche ne peut chanter que dans l'air, et plus tu t'éloignes de la bouche qui chante,
et moins tu perçois les sons que l'air disperse. Et lorsque la poussière qui monte de la terre sèche te nuira, il te suffira d'éternuer. C'est l'un des nombreux plaisirs qui ont été octroyés aux mammifères terrestres et marins